Au nom du Père, et du Fils, et du Saint-Esprit. Amen. Je t'exalte, ô roi mon Dieu, je bénis ton nom à jamais. Je veux te bénir chaque jour, louer ton nom toujours et à jamais. Le Seigneur est tendresse et pitié, il est lent à la colère et plein d'amour. Le Seigneur est bonté envers tous, ses tendresses vont à toutes ses œuvres. Je t'exalte, ô roi mon Dieu, je bénis ton nom à jamais. Je veux te bénir chaque jour, louer ton nom toujours et à jamais. Le Seigneur est vérité en ses paroles, il est amour en toutes ses œuvres. Il retient tous ceux qui tombent, il redresse tous ceux qui sont courbés. Je t'exalte, ô roi mon Dieu, je bénis ton nom à jamais. Je veux te bénir chaque jour, louer ton nom toujours et à jamais. Évangile selon saint Jean. Simon-Pierre lui dit « Seigneur, où vas-tu ? » Jésus lui répondit « Là où je vais, tu ne peux pas me suivre maintenant. Tu me suivras plus tard. » Pierre lui dit « Seigneur, pourquoi ne puis-je pas te suivre à présent ? Je donnerai ma vie pour toi. » Jésus réplique « Tu donneras ta vie pour moi ? Amen, amen, je te le dis. Le coq ne chantera pas avant que tu ne m'aies renié trois fois. » Seigneur, merci d'avoir souffert pour moi. Tu ne laisses aucun homme seul dans la douleur. Tu as voulu partager nos souffrances, même cette terrible épreuve de la trahison d'un ami. Laisse-moi t'accompagner pendant ta passion, Seigneur. Montre-moi, Seigneur, ton chemin. Conduis-moi par des routes sûres, malgré ceux qui me guettent. Ne me laisse pas à la merci de l'adversaire. Seigneur Jésus, donne-moi l'humilité d'apprendre à ton exemple. Souvent, je présume que je suis digne de ton amitié, tel que je suis, ou je pense que je suis capable de plus de vertus que le prouvent mes actes finalement. Aujourd'hui, Seigneur, je veux essayer de t'être fidèle. Je ne veux pas te trahir. Je veux essayer de tenir les efforts que j'ai choisi de t'offrir, Seigneur. Je veux remplir une de mes responsabilités avec vertu, parfaitement, silencieusement, afin de m'assurer que mes actions précèdent mes paroles. Que ta grâce triomphe en mon cœur, pour que ma conversion te glorifie. Prenons le temps maintenant, pendant ce chant que nous allons entendre, de redire au Seigneur que nous l'aimons, que nous avons le désir de lui être fidèles, de ne pas le trahir, de rester toute cette semaine près de lui et de l'accompagner pendant sa passion. Amen.